Acum că nu am chiar să le blăi în hard, nu de zero ochele, bugum video, nu să le blăi Need for Speed Unimus. Hop. O zăcarele, ahait. Ne pățarapă. Mașina în hârme dot. Mașina în hârme jenie dot. Iani zero. Ui, ii, urmimus. Bro, nu mașina să... Are în degec chibar varole, bum să... Nu-l testeze. E gheasă gheasă mea nimeni în sol. Ui. Da. Bruși de grânător, meter drift. Urmi iur, zero. Uzor ochele, ne Need for Speed tăsal că e în botă. Oi, n-am dat de la să încărdic. Соединение потеряно. Невозможно подключение к серверу. Проверьте соединение с интернетом. Соединение нормальный? Оп, дох все макинет. Что, мана макеры? Да. Окей, канат у меня Need for Speed ойнос сделали. Анака, ответ. 5 декабрь дома Антолиан Конома дома на полку начали рамбляды. В общем, дома на имбиле. Я не телефон заохали, что чудо копу и лёзом к каналу чон. А скоро я больше лена мунку. А вен крады. Узмнал дом видео ова туда. Чакырып қолышты, телефон қолышты, біз ішке мәнші бұрылым ұлым. Бұл Need for Speed қаныға кей өкелі бізі персонажымыз, яғни көчі бұл өткен поегесе қошылып қолады, ұздауызы кен үйтіп қолады өтті, кен шынақы гүнші көп кетеді. Құлас шынақы қаныға дұр бізі де Subaru барады, енді бізіге бірнімі қызыл машина берішті. Қаныға дұр GTS деген. Бірнімі GTS. Хоп, кім Need for Speed ойнаған болса лайк басқан келе. Окейлер, кейін бізі, неме дейді, YouTube каналымыз 600 абонетке қарекет отты, яңгелгеч 600 абонетке болышыны қоқылардым. Қолып қуатлесілер деген үміттемін. Мұшанге, окейлер, абоне боп қойлы. Яңгелгеч 600 абонетке болырды. Машинамызды күчәйтіршіміз кері, нитро. Переделать. Бізгім әптайына бірнім бері отты. Миссия. Взять. Оооо, 5000. 5000 кукет берішті. Оп. Эндрим. Эмана машина. Доставка. А, не поцарапай. Я ношу. Возможно, сам больше мы с кирекианы машина. Оп. У нее чон их тет корли блан хайдаш кирек. Без масли учен. Ой, да, от машина, на. Карел, Карел, окей. Слушай, я знаю, что ты только начинаешь, но меня тут приперло, нужна помощь. Хуляса, это последний манги Йордан Керидот. Этот випер давно должен был вернуться к клиенту. Тайлер, здорово, с ним запоздал. Можешь отгонять машину. Был вайпер, мощный есть вайпер, окей. Давно я себе борщ Керидот, обор бир, фагат хармахчика Йордан Керидотта. Кетті өкелі. Иқтият короны. Обор берішіміз керей. Оп. Ай, қырдік. Қырдік.
Manim chi katta emas, bilinmaydi. Hop. Yaxshi. Qirmasdan. Ehtiyot bo'lamiz. Mana shu boy urudik. Bo'tda ham urudik. Ana. Biz mi olib keldik mashinangizni? Ey. Qachon bo'ldi bu? Maladiche. Mana degani. Novi urvin. 3-chi. Эпический. Бізге не машина берішті, окелі. Қырылған. Қырылған машина берішті. Получено. Бұттың ма қылыш керек. Опа, охотниктің ма қыламыз? Бізді Subaru бірізі, кемді Volkswagen Golf GTI. Опа. Графикан қарайла кәлі. Оп, кем ет отты. Так, я устроила тебе настоящую гонку с убийцей. Масаны, ану, типа киллер біла пойы қой бердім. Там будет зрители, так что вряд ли у него получится сдать назад. Как в прошлый раз. Отто адамля болят курадьян, оркаги берамиды дот. Я тебе сделаю. Масан хан, ютаман дот. Кем ютшимыз кереміз ағыз шынды? 90 метрлі дрифт. 155 метрлі дрифт. Эх, кем? Хайыр. Мен бұл ойыны кішкене әлігімді просто еткенді севардым, окелі, Need for Speed-ті. Шыны қайын көп ойнардым ки. Ама кімім келін компьютерлігі де. Енді бұны қы графика зормасы дейу. Қозырге телефон деге Need for Speed-ті өші пайтты компьютерлігі Need for Speed-тен графика санчы яқшы. Оп, кім ойнаген осы Need for Speed лайк осы елі. Анық ойнаген сілі білінады. Оп. Сілі ойнаген осы елі, әкелі ойнаген болышылығы мүмкін. Опа. Убитса білінді. Эх, убитсы, сан кем боп, сан кем аныйты са? Кем сан, кем мы юттым ма? Манды күчі 263 сан, 208. Эх, убитсы, юттықыза сан. Кен, окелі, еттім ем есімді ек, қазы. Ең кен видеоымыз, енді 10 минутлі болады. Манчы бүгін пакі кен видео олама. Ой. Оғызы қарайлы. Қайыр. Жұқып кетті, окелі, немасы бұны көн шүкін омы? Хоп. Мұнда. Әкелі, нечі дұр? 198 метрлемі дрифт қылдейік, әкелі. Осы көрамыз. Осы көрсет. Дрифт 360 өкелі. 306 метр. Убийца тот. Ладно, похоже у нас гонщик с огоньком. Ладно, ворота ты прошел, салага. Майли два. Ты похоже, Диана, без этого я не...
Poi ce ce de olu bomba ti ma mai ales an dar vaza da uti. Tipo și nacă. Te zaslujil, poți să ieși da în tarih vor varot. Să ce să ne uitim balke borarmas doar to și kengan ri. Чертеж машины. Хоп. Сань емес. Ой, стоп, бот ойнайды кю. Опа, еңге анығы юттик. Акелле, еңге үрвен. Окей, мен чи бүгін кетеді. Егер видео қамса лайк басып абона болушын тілесем, сіздерге айтамын. Сіздермен 0 бүлік 600 тобына шығарып кеттіміз. Хамаңыз қайыр көрішкен.